Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at tita at taga Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada John Israel Soriano, Reyma Melchor, Wilma Baroga, Zephanie Kasay, ken Roel Raiden De Leon. Lakay ko ken ikit ko aninati from Abdo. Cabral family, the Jessica, Ginaline, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Ashton, ken Lita ti Santa Barbara, Pangasinan. From Priscilla Cabral ti Jeddah. Reynaldo Jose, Giancarlo, Ian Jester, Daisy Jen ti Asingan, Pangasinan. From Josephine Jose. Makablaawan pa'y damanang Shoni, Ami, Manong Glenn, Ninong Bong ti Kapisayan, Sur, Gataran, Cagayan. From Kazi Pinagpala. Abrohena, Mang Rubang, Grande kan Biernes family. From Mary Jane Abrohena. Ayla May Joan, Gina Ann Alea Faye, Joselito Galapon, Nanay Clarita Delfin ti Barangay Bugnay, Jadi, Nueva Vizcaya. From Ana Delfin ti Singapore. Agonoy family, Davic Agonoy, Colleen ti Isabela. Sapigaw family ti Baguio. From Grace Sapigaw. Arsenia Bersabal, Josephine Velasco ti Binalunan, Pangasinan. Hoving Bersabal and family, Judith Bersabal ti Bamban, Nueva Vizcaya. From Leonora Bautista ti Binalonan, Pangasinan. Velasquez family from Imelda Velasquez.
Makablaawan pa ni Apong Carmelita Rico ti Poblasyon Sur, Mayantok, Tarlac. From Jocelyn Castro ti Hong Kong. Insan Romy ken Michael Kanaway ken pamilyak iti Rojas Isabela from Ronnie Kanaway. Lamberto Pasion Jr., the Leslie May, Noli Andres Jr., Anaya Faith, ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Ken shout out kani Benny Mara Pacon. Intay nga ro din ituloy abasaan ti surat ni Tita. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti drama yo, ama ipatpatangatang babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Malaksid ngamin ang makaliwliwa, talagamot apakapidutan pa'y itinabalitukan nga adal, dagiti itamtampukyo apakasaritaan. At damot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat namnamaag ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay ko mamanang tamapilimot ang maidrama. Ilingad naklangan itinagan at tita at taga Nueva Vizcaya. Sigod ang maisaak nga OFW manang. Ngam ita, ingkadeng ko ti agtali na adlatan dito'y pagilyan tayo, gapo iti may sa apagteng adimteng iti biyag ko, ajak pulos ni namnama. Sapay lako mga rudmanang, tamangagak ti pakasaritaak iti programa yo, taara paap ko at talaga ang maidrama mat daytoy, bareng no makatulong amang palagaan iti ladingit, kan aminan adagansan amarikriknak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta kan tita? Agyaman nakta nakapas ngay kamutlayangan. Nasaya at matantiriknak. Talaga narigata na kanaganak. Ay, madanagan nga rod itayan. Numuna ta pinagawid kong dananang. Tama po yatan damat na urahin da pa'y nga makaanak ka. Sana bali, taadan anak ta. Huwag nga rod. Kalpasan ti 5 taon na panagdan nata kasagasawa. Kamaudyanan na. Naadaan tamutlangan ita anak. Ngam, kunamat ti doktor. Nga mga no may salaangan ti agbaling nga anak ta. Sana bale. Di napatid, adan anak ta. Isong agpapigsa ka. Tapno makaawid tayo kada baby di balay. Wala kay. Magagara na kun ang mga wir iti anak ta. Nabayak nga inarapaap ko da ito'y. Italaang anatungpal. Agpapaskan to ang mga wirita anak tayo di balay. Sana bale, tadadananang amang bayabay kan ka. Ay, kamaudyanan na. Adamot laangan anak dalari kan tita lakay. Huwag nga raud. Ay nakunak no di dan maadaan iti anak. Agasong may tili maataway na panagoray da. Ita, napasama ken. At maragsakan akunay, tamanayunan man dagiti apu ko ta. Saan danton nga umapapal ka dagiti kakabsat da nga adananak da. Podno ti kunam. Ay wain, kaano ay kano ang makaawid dagita agina. Jakmot nakasurutan iti ospital tanda inobrak iti talaw. Agawid da kanon iton bigat, lakay. Aya, ay kung nagsaya atan ngay, tapno dito laangan balay at aripatuan ang nasaya at ni tita iti panagtanggad na. Ay katun anya nga iti gunggunan na nga daak ditoy. No jakmat mapatanggad iti husto di manugang ta. Ang dalus tangarod na imbag dito'y balay, bakit? Tapno na dalus adanunan dagita agina. No muna kita danton maladaga ditaw.
Ay, tinasayaan. Inak matiliwan tay bulos anitib a manok. Ta isunto ti ilutom asang patanda inton bigat. Ay, wen lakay. Nanang, sumuri ka kung iti trabaho kinton bigat. Da kayo kumapay lang ti makamu kadagita aginak, Wen, anak ko, di ka agdanag. Siyak ti makaam mo kadakwada. Pasensya kayo, Tada kayo mat namin ti mapatbati dito, Ken, ananusan da kami kumapay lang nga makikabkabalay kada kayo. Ay, unay kan anak ko. Sa dino pa'y kumangay ti pagnaadan nyo no saan dito'y balay. Dudua kami kanitatang yun dito'y nagdakkel a balay tayo. Dito'y kayo lagtaa. Nasaysaya at kumamot laeng no nakasina kami, nanang. Ay, tiyak pa'y matkabalan tagi patakdari ti balay mi. Pangibatyan mi aya dito'y balay inton awan kaminton kanitatang yaw no disika. Adamot ten bukod a balay dagiti kakabsat mo, iti ayan dagiti nakaikamangan da. Iso ako kwayon ton ni tita, to'y balay tayo. Kuang amin, nanang. Mabain ni tita ngagpaasikaso kada kayo. Nagadayon tumot namin ti lugar da. Iso asaan kami ang makapanakanayon ijay. Kan maisa, awan mo ti trabaho no bilang mapan kami ijay. Ay katagiin nanos tayo, anak ko. Doan ya ti adda, di pagbibingayan tayo. Basta saya atom ti trabahom, nang runa ita, taddan anak yaw ni tita. Tita, balasang ko. Mangan kan, ta nakaturog pa'y di anak mo. Da kayo ngay nanang. Imuna kamin kaditatang mo. Nangan kamin, itay na pa nagtrabaho ni Larry. Matmaturog ka pa'y ngamin itay. Iso asaan da kan nga inisturbo. Ay, pasensya kayo nanang. Tadaak pa'y amainayon nga sa asikason nyo. Ay na, pakaragsakan may tikaadayo dito'y tita. Nang runa itataadan anak yo. Adan ka din namin nga apo ko may. Naimbag nga ron ta nakaanakak pa'y nanang. Kunak no saan kami amaadaan iti anak. Iso nga na damday tabagim. Taam mo ka narigatan ka naganak. Tanggadam ti panaganak mo. Saanan nga uso day ta itananang. Hanya saan? Ay masapul nga agtanggad ka anak ko. Tapno saan mo ito nga apitan ti kinasubag mo intod bumakit kan. Narigat no sarakan ti lamiis ti bagim. Nanang, nagpaalak gayam iti bulong ti marunggay kaditatang mo iti taltalon taay ilutuan ka man iti tinula. Naimas day jay tapno umado ti gatas mo kat ado ti suswan ni baby. Agyaman ak nanang. Nalayaban ak to no bakariing di baby. Taatulungan ka amang sukat kenkwana. Saan ka unay ako te taamangan no mabignat ka. Uwan nanang. Lima atawanan sipod nagkalaysa kami iti asawak, idinaadaan kami iti anak manang Emmy. Kunak no jakon agsikog, taagpadan nga awan iti kalendaryo ti edad mi, idinagasawa kami kanilari.
Ngam na imbaglaangan, tanaadaan kami matlaang iti anak. Isu na laang taimpakdaaran ti doktor ko, nga amangan no agmay may salaangan ti agbalin nga anak mi, ken ni Larry nga asawak. Nasingpet dagiti nakaikamangak manang. Iti balaydan ti nagigyanan mi, manipod nagkalaysa kami ken ni Larry. Naglabas pa iti tawan, 5 idin ti tawan ti anak mi manang. Adda na pasamak, asaan mi apulos aninamnama. Apay anarabyan ka nagawid, Larry. Kan nakainom kan sapay. Pasensyakan bakit? Impapas mi lang tinagpasanang kadagiti katrabahowak. Ha? Apay? Adda ka di saan nasayata na pasamak? Kasta nga rod, tita. Impagarup mi din no sayang gusang lang tinadamag mi. Una yung tagpaypay sumat gaya. Ha? Apay? Anya tinapasamak? Mangri ka po di pagtrab-trabahuan mi. Mabang-bankrupt ka no? Kasta timbaga takin ko ka. Anya? Pudno ka di dayta, Larry? Saan kami mamati? Bakit? Nga mawan maramidan mi ata. Day tama timbaga jakin ko ka. Kasano kayo nga rod itan? Day tangarod ti parekot mo'y kadagiti kakadwa ka mapukawan iti trabaho. Bakit? Sabay nagrigat tagsapol iti trabaho ita panawan. No, kaano mo tamang rugin nga gadal ti anak ta, santo napasamak ti kastoy. Ala, katanyarod nga iti mabalin tayo. Padasam ati agbiro kiti sabali a pagtrabahom. Ika gumaak, bakit? Ngam talaga sakit tinakam ko. Tamo ka sa anapod no ti imbaga ti amo may ama bang bangkrapan ti negosyo da. Ay, naimatan, tinapasamak ka nila, Ray. Bakit? Basya nagarod kan kwa na lakay. May ang manipod iti saanan asumsumrek iti sigod at trabaho na. Una, takasanaw kat pampanunutan na dagiti aginana. Ay, no kaano mo't amang rugin nga agadal ti apo ko ta. Isumot ti kaawanan ti trabaho ni Larry. Sa paila ko mga rod ata makasapol mo't laadagos iti sabalay apang gadan na. Sa paila ko malakay. Nariga, ti maawanan iti trabaho ita apanawan. Lakit di Ngami kararagta ang makasapol mo't lang adagos iti sumrakanda. Tapno saan da nga agproblema nga agasawa. Kantapno da pangalaan da iti pagbiag da. Saan ta ida baybayan? Bayabayan ta ida. Kumusta ti panagsapon mo iti trabaho? Ay, awan lata tita. Nagregat ti sumrak iti trabaho ita. Gapoy ti napalabas sa pandemya. Ado ti saan niya aghahire iti kanayunan na trabahador. Dagiti daddo maanigosyante, nagkisay da pa iti tao da. Saan ka maawanan iti namnama? Addan tulat ta. Tita, Tinasaya at aginana ka pa'y. Saan ka pa'y lang arum-rumor inton bigat?
Agpalabas ka pa'y iti sumagmamanong aldaw. Anya nga taramidok ti balay. Di awiram ti anak ta. Ipapas mo ti agawir takanayon kamot nga awan idi gapo iti trabahom. Sa bagay. Sige nga rod. Siyak ti rumor inton bigat, ta inakagatan ka dagiti masapsapol tayo diti balay. At dapay kwartam? Adapay. Adamot na idulin ko iti impapaimam asweldom, idi agtrab-trabaho kapay laeng. Sige nga rod. Tasyak pa lang ti mabati amang bantay ta anak ta. Agpapas kami man nga agay-ayam nga agmalmalam di ta arubayan. Tita, bakit? Pwede ka pala maturog. Itay pa nakaturog ta anak ta. Larry. Anya ka diti mapaspasamak ka. Madlaw nga da pa ka kumikumam. Adamang burburibor iti panunot mo. Anya ka diday ta? Nakitak ni Kumare ni ita iti tiyandaan itay. Nagsarsarita kami, kat naibagak nga awan trabahom ita. Apay, adda ka daan muna mabalin ko asarkan? Adda? Ha? Agpaiso? Wen, adda trabaho nga amuna. Ngam, saan aparakan ka? Anya nga iti kayat mo asawan, bakit? Adda trabaho, ngam, para kanyak. Ijay abroad. Anya? Sikat agtrabaho kat ijay abroad? Wan lakay. Sayang dahi nga oportunidad no mapaluspusan. Saan kamot lang ang makasapol iti trabahom? Di agabroad aklaangan. Uray man lang atawan. Apaman ang makaornong ta iti para iti panagadal ti anak ta. Di agawid ak tumatlaang. Sigurado kay ti dayta? Panawan na kami ita anak ta? Dakkel mo ni Ken. Ada kayo pa'y kadananang amang kita kan kuana. Isungaawan nga rod ti parikot. Apay tita, di ka laka din makauray ang makasapol ak iti trabaho. Marigatan ka kadi una yan, iti adda akabibiyag tayo. Saan nga iti kastalari? Kaya't katulungan. Agtinulong ta para iti masakbayan ti anak ta. Isu nga umanugot ka kuman. Pangaasim. Gapo iti ayat ko ang makalungaw kami iti sasaadan mi idi manang Emmy. Nagdesisyonak ang mapanagtrabaho iti abroad. Saan ko mga umanugot ti asawak, ngam napilitan matlaeng anang palubos kanyak. Inurnos ko nga rod ti amin nakasapulak a dokumento, kat napagasatan akmat ang nagtrabaho, kas domestic helper ijay Hong Kong manang. Nasingpet dagiti nagbalin nga amok, iso nga iti kabayag kon nga agpapaay kadakwada, namnaminsan laeng ang nagbakasyonak dito'y Pilipinas. Naglabas ti mano atawan, aging ga iti bariton ti anak mi. Kanayon nak nga awagan idi ti asawak, takayat kanon ti anak ko nga agawid akon, kat saan akon nga agabrod pay.
umawawag mo't ni Larry. Hello, Lakay. Hello, bakit? Pasensya ka na yung mawag akmanan. Apay, ada problema? Kaslag rebuilde mo ni Ken. Manipod idinamuan na, adi ka pa'y agawid. Kan nag-renew ka man na iti kontratam. Ha? Anya? Apay, anya ayater aramidan na. Ato ti makakit-kita kan kuha na, kanayon na makikadkadwa kadag iti barkada na. Kanayon ka na nakalugan iti motor ti barkada na. Kat ti dagas na. Nakaparpardas na ka nung agpataray iti motor. Kat kasaritam ipalawag mo kan kwa na amaudin da ito a kontratak. Agawi dakton kalpasan ti duapay atawan. Ibagam mabiitan. Naibagak amin dagitan, bakit? Ultimo da apong na. Kanayon da kasarita da apo ko da. Ngamsan nagtagtagari. Iso adimi mo, no niya tagtartaray ti panunot di anak ta. Una yan, Larry. Di mo lang madisiplinaan mo tan di anak ta. Tita, nalakadag sao, ngam narigat nga aramidan. Inaramid kun ti amin na pamuspusan, ngam awan lakta. Basta ti kayat ta anak ta, agawit ka kanon. Basta, makaamu ka pa iladita. Maawatan ng tumatlaang ti amin. No kasta, talaga nga ilipas mo, din rin yung makontratam. Wen, kat maawatan dak ko ma. Maudin day toy. Ag for good akton dita Pilipinas. Apay ngay nga awan pa'y laang ni Ken, Larry. Jakman mo tamo nanang. Inawagak mo tindag iti daddo magagayam na. Ngam, saan da kanumot nga mo no napanan na. Ay na yun day jay nga ubeng. Di na lang mapanunot mo tan nga dagdandanag kankwana. Rabi, una yan. Talagang agdiptibayo ako nanang. Diyako na mo no sa dino ti pangbiro ka kita anak ko. Talaga nagrebel din. Manipod na ibagak asaan man niya agawid ni tita. Ay, amom anak. Adamot punto ni tita. Ngam no amirisan anaimbag. Adamot rason no apay akas ta itatijar ni Ken. Mailiw sa una yun iti inana. Iso akayat nan nga agawid. Dahil tangarti sana maawatan ni tita nanang. Kailalaan na ti matgadan na kano iti unag pa iti duatawin. Nay, ada umawawag ka anak ko. Numero lang mo't na iti nanang. Mga nuniken mo't daytaan. Ala, mabit lang tasong batak. Hello? Sino da ito'y? Uwan. Siya nga rin tama ni Ken. Anya? Ada dito ospital, ta anak ko? Ay, Diyos ko. Sige, mapanak di tayo tamot lang. Agyaman na kiti pa nangiyawag yung kanyak. Bye. Larry, anya tinapasama kiti anak mo. Aday di ospital nanang. Nadisgrasya da ka na iti motor kat critical ti kasasaad na. Ni manan Larry ti umawawag. Anyaman nga tan ayat ti iyawag na. Hello, Larry. Apa nga imawag ka? Maipapanman nga tan ka ni Ken. When, tita? Ay, kunakon kat. Apay, talaga ka di adi mo madisiplinaan ti anak ta. Katsak ngagtrab-trabaho dito'y adayo ti rengrengem pay laeng. Anya ti klasim nga ama. Di ka pa'y maasyan mo't kanyak. Pangaasim, tita.
Sakbay nga agpungtot ka. Denggam kumapay ti ibagak. Anya nga rod dayta. Ibagamon adagos, tamataktak ti oras ko ken ka. Isuntumot lang iso ti ibagbagam. Agawit ka kuman. Itamot laan. Anya, apay, kaskarina ayamot ti agawid. Agawit kan no kayat mo pa makita ti anak mo iti maudi agundaway. Apay, anya tinapasama kiti anak ta. Awanan ni Ken. Natayan. Anya, sana po no dayta. Di nakrabakan iti kastalari. Agpay sa ti imbagakan ka. Natayan ti anak ta. Nadisgrasya da iti motor. Ken agpada da iti kadwa na asaan na nakalasat. Saan? Sana natay ti anak ko? Saan? Ken, anak ko, apay ang pinanawan nakmatan. Apay nga'y anak ko. Tita. Apay ang binaybayam ti anak ta. Sikat ti makinbaso na apay ang pimusay ti anak ta. Apay nga siya ti pabasulam. Namin ano nga inawagan ka. Imbagakan ka ti kaya ta mapasamak ta anak ta. Ngam di nakpulos impangak. Ita, siya ti pabasulam iti napasamak kan ko ana. Anak ka, pangaasiyaw. Di kay kumaga pa iti sangwanan ti nakamasayag abang kay ti anak yaw. Nakababain ka dagiti adda ditoy ang makilamlamay. Tatang, di kay kumagpin na basol anak ka. Awan ti mga yat iti napasamak iti apukok. Pagsaritaan nyo anaimbag ti amin, kalpasan ama itabon ti anak yaw. Bantayan tayo kit di aging gangad dapay ditoy. Tasaan yun ton ama kita apulos iti kaano man, apaman ama itabonan ti apo ko. Larey, anak ko. Sumagmamanon nga aldaw, anay tabon ti anak yo. Kanayon nga agpupupok iti siledyo ni tita. Wan nga rod nanang, sana matagtagari.
Jakmat kaya takasarita. Tama nga na sa bali man ang tipagawatan na. Masapol nga agsarita kayo anak ko, uray anya ti mapasamak. Sika ti ama, masapol akasaritam ti asawam. Barang mayibkas na, no adaman imimpunen na. Kasano na awan ti pagmamahayan ti panagsarita mi, nanang. Amo ka maurnosyo ti amin anak ko. Amo ka nasakit ka na kayo nga agpadpada ti napasamak iti kakaisuna nga anak yo. Nga masapol a pagsaritaan nyo daytoy abanag. Sige, nanang. Padasag ka kasarita ti asawak. Wen anak ko, kat mamati ak, a maurnos yun tumatlaang ti amin. Tita, mabalin ka din hagsarita ta. Amo ka na sakit tinaka mo kanyak. Ngaging ka ita. Tate amom, binaybayak ta anak ta. Nga minaramit ko ti amin tita. Saan lang nga sika tinapukawan ita anak. Nakarkaro pa iti sakit kan sa amarikriknak. Tasyak taday ti dan na ta anak ta. Ngamjak pulos na salwadan. Kasarit anak ko ma. Jak amo na niya tagtartaray iti panunot mo ita. Masapo la maornos ta ti amin. Sakbay nga agsubli ka manan iti Hong Kong. Apay, kaya't nako na pumanaw. Saan nga iti kasta tita? Nga moray no jak kayat. Amo ka na patagkan ka tagur-uray at trabaho medyo balasiw taaw. Saan ako nga agsubli, Jay? Ha? Nangag mo ti imbagak. Saan ako nga agsubli pa'y ijay? Pagkawanan nakmatlari. Amo kadakal tinagbasulang kada kayo nga agama. Ano da nga inik ka kiti importansya ti kwarta mabirukak. Ngam ti marikrik na yung nga agama. Nangruna ni Ken nga anak ta. Saan tita? Di mo ko mapabasulan ti bagim. Amo ka nasaya at ti intensyon mo. Ngam siya kinik kan importansya ti anak ko. Ti masakbayan na ti pinanunot ko. Ngaman niya pa iti pagmamaayan ita ti amin. Awanan ti anak ta. Tita. Nakaamiris akong lari. Diya ko nagsubli ijay Hong Kong. Kaya't kung ti agtalinaan iti danam. Diyak lakit di kabaalan ti mapukawan manan iti may sangay patpatag ko. Awanan ti napatag ita. No di ti pamilyata. Tita, asawak. No iti pa'y kumana ka amirisak. Saan kumana pukaw ti anak ta? Agbabawi akman. Ngam naladawan ti amin. Tiyakon may subli pa'y tinapalabas. Kat pakawanan na kuma. No sikat ipinabasol ko'y tinapasama kiti anak ta. Apaman anak kasang putak. Ngam ti kinapudno na. Awan basol mo. Awan tinagkurangam. Taos to timbagam. Ganayon nga iyawag mo kanyak ti kayat mapasamak na di anak ta. Ngam siyang ti saan na dimngag.
Dati nakisayang ko ti kwarta amat ka na ki abroad. Ngam ti karad ka na di anak ta. Sakti pa kawanam lari. Makawanan na ka. Panagriknak kat kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi akanito manang Emi. Nang runa pa'y tapinabasol ko ti asawak, apaman a nakasangpetak, kat nakitak ti nakamasayag abangkay daydi kakaiso na nga anak mi. Kasla mapukaw ko idi ti limbong ti panunot ko, gapu iti jak mailawlawag asaem ken ladingit a nariknak. Apaman a nakasangpetak, aging ga iti kaaldawan ti tabon daydi anak ko, jak pulos immadayo iti ayan ti lungun na manang. No di nakpay pilitan idinilaring asawak amangan, jak pay mangipauneg. Ad-addamanen ti panagladingit ko, idi na itabonen daydi ken. No manong aldaw a nagpupupukak iti siledmi nga agasawa. Ngam iti dayta kanito, dita na amiris ko no asino at talaga ti rumbeng a mapabasol iti napasamak. Amok asaan a nagkurang ti asawak, kastamutten dagiti nakaikamangak, taamok no kasano kapatag kadakwada daydi anak ko. Tilaeng nakaladladingit manang, awanen serbi ti panagbabawik, nang runa ti panakaamiris ko iti amin. Agsipod taawanan daydi ken nga anak mi, nga inuray mi iti lasud tinumano atawan, sakbay a naipaay kada kami. Kayat kumata pagyamanan ti asawak, tadinak binaybayan, kastamutten dagiti nakaikamangak. Kang runaan na, tinamarswa nga iso tinagbalin asadag, ken tarubimbin ko kadagidi kanito, abinalkot ti ladingit ti intero a kinataok. Agyaman at manang, to'y pagayam mo, tita. Tita, pagayam ko, anyan ang nagladingit ti pakasaritaam. Talagang awan kaasping na asaem ti marik na ti asino man a mapukawan iti ipatpateg iti biyag. Ngamkas iti nakunada nga ruden, amin tayo, adda pagpatinggaan na, saan tayo laeng a makapaggigiddan. Nasa man tinagbalin apadas mo pagayam ko, napanagnakamet no kasano ti kinasaya at ti asawam, kastametten dagiti nakaikamangam. Agsipod ta saan da kaapulos a binaybayan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti,
ti biya